Ya ben şunu öğrenmeye çalışıyorum. Sevgili Sevgi Hanım, Hüsamettin Bey, o evin içerisinde kavga dövüş oluyor muydu? Siz bunları kulağınıza geliyor muydu? Bağırış çağırış da bu iş olmaz yani. Yok yüksek sesle konuşuyordum. Kulakları da duyuyormuş Tuğçe'nin zaten. Yani o evde kavga dövüş eksik olmuyor muydu? Ne duyuyordunuz siz tam olarak? Korkmayın, konuşun ya. Niye korkayım? Ben Turcan'dan niye korkacağım ki? Korkmam Aferin. ki. Korkma bak. Korkma. Ama ben de bildiklerimi söylüyorum. Yani sadece bağırarak hani sesleri geliyordu ama bağırarak konuşuyorlardı. Ya dövüş mü yapıyorlar? Kavga mı ederler? Ne bileyim. Gitmediğim için ben Gamze rahmetli öldü. Öldüğüne bile gitmedim. Konuşmuyorum çünkü hiç varmadım evine. Bilmiyorum evini. Ya çünkü onlar senin kocanı katil olmakla suçluyorlar ve bir de diyorlar ki hırsızlık yaptığı için daha önceden. Benim kocam kaç sene olmuş biz evleneli. Köylünün hepsine sorsunlar. Çevre köyleri de sorsunlar. Benim kocam şimdiye kadar kimin bir şeyini çalmış? Bu çalma meselesi nedir Gülümser Hanım? Yok çalma değildi yani. İftira atıyor abla ya. Ne vardı ki bunların? Onu söylüyor, söylüyor, kardeşin söylüyor. Ne bileyim çalınca nesillere vardı ki bunların. Sen biliyor musun Nazlı bu çalma meselesi Yok. nedir? Ben hiç şey yapmadım. Ya Duymadım Turcan yani. diyorsun ki röportajı ekrana getir. Bir çalma meselesi vardı diyorsun. Ve kardeşim çalma meselesi, eğer Hüsamettin Bey'in katil olduğunu düşünüyorsan senin neyini çaldıysa çaldığın şeyi söyle. Madem senin bir şeyini çaldı Hüsamettin Bey, niye gidip karakola şikayetçi olmadın, Ya jandarmaya? kızını neden öldürsün Hüsamettin? Evet. Neden öldürecek? Ne geçti Ya eline o gece şimdi? bir şey çalmaya geldi de diyor. Çalmaya Yok ya, geldiği Ya için. Allah aşkına alakası ya. yok. Ya. Evinde ne var sanki abla ya? İşte benim odunu çalmış yani bu köy yerlerinde. Mesela odunu yıkılır mesela yıldırayla devrilir. İşte benim odunu biri çaldı şey yaptı da işte dağılmış falan gibi. Şimdi Yani ben bundan şunu bir şey anlamıyorum. olamaz. Hüsamettin Bey önce sizi katil olmakla suçlamıştı. Yani Gamze'yi öldürmekle suçlamıştı. Yayına ilk geldiği geçen sezonda suçlamıştı. Sonra ya ben dedi öylemesine söyledim dedi. Aynen öyle demişti. Değil mi? Öylemesine Öyle dedi, söyledi. evet. Taş Şimdi- attı mı bir şey dedi. Şimdi ne oldu da tekrar Hüsamettin Bey'in adını söyledi? Alakası yok ya. Bir kavganız, bir Sıkıştı. sübetiniz oldu mu yoksa sıkıştı mı? Sizce Sıkıştı. Gamze'yi kim öldürdü Hüsamettin Bey sizce? Vallahi gözümü görmekten Didem Hanım ne diyeyim ben ya. Turcen'de bu potansiyel var mı? Kızını öldürebilir mi? Vallahi Didem Hanım gözümle görmekten sonra kimseyi öldürdü diyemem. Bu Turcan Hanım beni suçluyor. Ben bundan savcılıktan suç duyurusunda bulunacağım. Ben kızını öpmemişim. Gidip sarılmamışım. Ramazan sarıl diyor. Ben de televizyonda seyrediyorum. Ben ne Ramazan'dan yapmışım? şüphelenmiyor, gelip benden şüpheleniyor diyorsun, öyle mi? Yani ben iftira atıyor. Gidip savcılıkta suç duyurusunda bulunacağım. Peki Yani böyle Sevgi bir şey Hanım, etmiyorum. sizce Tamam. Gamze'yi kim öldürdü? Bir fikriniz var mı? Yayınları da takip ediyorsunuz. Turcen'i de dinlediniz. O da sizi katil olmakta suçluyor. Yok ya bir fikrim yok da yine ailenin içinde bu öldüren ama bilmiyorum hani şimdi Mehmet Halil Turcan Fatma diyemem ama bizi dışarıdan kimse gelip de o Gamze'yi öldürmez. Çünkü Gamze'den Aynen. kimsenin bir menfaati yok. Aynen. Öyle. Yani niye öldürsün Hüsamettin Bey? O köyden zaten çocuğa kimse zarar vermez. Şimdi bakın yani siz 5-6 yaşlarındaki iki çocuk arasındaki görelim, aileyi de ekranda kalsın lütfen. Çünkü bu şiddet meselesini onlar da tanıklık etmişler. Yani peki o sırada gelip iki çocuğun işte oynamasına izin vermeyince Mefar'ı dövdü mü? Mefar'a bir şey yaptı mı Sevgi Hanım? 5-6 yaşındayken Turcan. Sadece bir iki tokat vurdu. Ondan sonra ne para aldı gitti evinin yanına. Yani ondan fazla başka bir şiddet yapmadı herhalde. Çünkü yapsa çocuk ağlardı. Hüsamettin Bey'e olan öfkesini çocuktan, size olan öfkesini çocuktan çıkarmış gibi duruyor. Çünkü neden? Şimdi Zahide, kocası istemediği için Zahide bugün ekranda olamadı. Aslında yayında olacaktı. Evet. Fakat bize söylediği bilgileri ben söyleyeyim. Diyor ki ben diyor babamın diyor, siz de iyi dinleyin lütfen. Eğer bir şeyler hatırlıyorsanız söylersiniz. Benim diyor babamın bize yaptıklarını ben unutmadım diyor Zahide. 20'li yaşlarındalarmış Mefar. Mefar'ın 20 yaşında yaşadığı şeyi sen biliyor musun? Belki Çok şey yaşamış vallahi. Hepsini biliyoruz da hangisi? Yaşamışlar ama evin içinde olan şeyin bilelim Didem Hanım. Yok, size sormuyorum. Seslerini alalım, dinlesinler sadece. Şimdi bir genç erkek 20 yaşlarında artık nasıl bir tartışma olduysa bunu nasıl anlatırım ki? Bir anne baba nasıl bunu yapar? Nasıl izah edeyim? Mefar'a soğuk su tutmuşlar. Nasıl anlatayım? Neyse, özel bölgesinin fotoğraflarını çekmişler. Çocuklarının. Bütün köye de göstermişler. Biliyorum. İşkence bu. O bildiğiniz
Evet. İşkence. İşkence. Adam kaynar su bile dökmüş ya. Sen onu bilmiyordum. Özel bölgesine kaynar su mu dökmüş? Hayır, sırtına. Sırtına kaynar su dökmüş. İnsan kendi evladının fotoğraflarını çekip, çıplak fotoğraflarını çekip, ay bütün köye niye gösterir ya? Neymiş bu? Bu suç neymiş? Ben hiç Suç bilmiyorum. olur mu? Suç olur mu? Ben hiç Bunun duymamıştım. altındaki psikolojik travmaya bakar mısın çocuktaki? kötü. 20 yaşında bir genç erkek yani. Anne Yapar babalık onu, için de psikopat ehliyet niye verilmesi olmuş peki? Bunu lazım neden- insanlara. O nasıl bir tartışma? Bunun bir nasılı yok, olmaz da. Şimdi bilmiyorum. Kafalarını anlamaya... Bunlar Niye kavgaya meyilli yani. O gece sözüm ona, ya benim bildiğim, alkol almış. Yani keşke almasaymış. Alkol sağlığa zararlı. O başka bir şey. Genç. Kardeşim sen buna, Mefar'a bunu yapıyorsun da Ramazan senin kızının yatağına Ramazan'a bir şey yapmıyorsun. Çocuğuna Mefar o yapıyorsun. gece bir şeyler içmiş, eve gelmiş, fotoğrafını çekiyorsun bazı yerlerinin. Bütün köyde oğlanı gösteriyorsun. Sen bu oğlandan nefret ediyorsun, ben sana söyleyeyim yani. Başka hiçbir Sevmiyor açıklaması ki. yok yani. Sevmiyor. Ramazan'a hiçbir şey yapmıyorsun. Atıyor. Hala Ramazan'dan şüphelenmiyorsun. Sonra da kalkıyorsun Mefar'a neler yapmışsın. Mefar'da Mefar diyorsun. Bir çocuğa bunu nasıl yapar ya? Bir çocuğa bunu nasıl yaparsın sen yani? Vallahi kendi evladına bunu yapan, birine bunu yapan kişi Bak şimdi- başka evladına da her şey yapabilir. Şimdi- Kusura bakma yani. Şimdi ben şunu hatırladım. Aa, Hani ne bu ya? Mefar diyor da bize hani Mefar hiç para vermedi falan diyor ya. Mefar kredi çekti araba almak için. Onlar krediyi aldılar, arabayı biz ödeyeceğiz. Teknenin borcunu ödediler çocuğun çektiği krediyle. Hep böyle yalan Mefar'ı konuşuyor. ya. Bunlar sömürmüşler. Kaç kendileri seneden katil beri? ya. 33 Bırak. Neyin seneden borcunu beri ödediler? sömürmüş. Tekne aldılar balıkçılık yapalım diye. Kredi parasından tekneyi ödediler. Arabanın parasını tamam ödedi ama hani ben arabanın parasını ben ödedim. Ama onlar arabacı parayı tekneye ödediler. Sonra tekneden parasını tabii ki Mehmet Ali ödedi. Ahmet hazırlar mısınız? Ben size teşekkür ediyorum. Sevgi Hanım, Hüsamettin Bey çok teşekkürler. Hatırladığınız bir bilgi varsa lütfen bizimle de paylaşın. Belki bu yayından sonra aklınıza bir bilgi gelir. Ya da hemen gidin jandarmayla paylaşın. Çünkü 16 yaşındaki bir genç kız maalesef toprağın altında yatıyor. Anne babasının umurunda değil. Siz orada çalıp oynayın diyor bu yayınları. Çalıp oynamak olarak rica ediyorum. İnsan eğer evladının katilini aramıyorsa ya katili biliyordur ya da katil kendisidir yani kendisi yapmıştır. İnsanın aklına başka bir şey gelmiyor yani. Başka neden olsun ki? Hüsamettin Bey katil diyor, Şakir'in Mehmet katil diyor, Ramazan dedi, Metin Atar dedi, Nazlı diyor. Kardeşim bunlar Gamze'yi neden öldürdü? Gamze'nin yanına geldiler mi, gittiler mi, bir şey yaptılar mı? Bilgi ver diyoruz. Yok, hiçbir şey yok. Onlar öyle katil olabilirler. Kardeşim yani neyse ya. Sadece ortaya atıyorlar, Metin ismi Atar çekiliyor. zaten kardeşimin çocuğu ya. Ahmet Eşi hazırlayın değil. canlı yayını birazdan. Kardeşim Her gün çocuğu. daha da konuyu uzatıyorlar abla. Ben bunu anladım. Anne babasının Ramazan'ın röportajlarını ekranlara getireceğim. Sonra Ahmet'i canlı yayına alacağım. Şimdi bakın diyor ki sevgili Zahide, çok acı ya. O evden ben kaçtım diyor. Evet, Zahide kaçtı. kaçarak evlenmiş. Tamam mı? Fatma kaçarak evlenmiş. Abim de kaçtı gitti diyor en sonunda ama diyor keşke diyor kardeşim Gamze de kaçabilseydi diyor. Aynen. Nazlı'ya helal olsun diyor. Biz evlatlar olarak dayanamadık. O kız dayandı diyor. Ama diyor maalesef Gamze'yi onlar yediler diyor. Ve bizim başımızı yiyemediler ama Gamze'yi annemler yedi. Gamze'yi sevmiyorlar. Çünkü onlar hiçbir evladını sevmediler diyor. Sevgi onlarda. Ha, sevgi yok. Neden? Hiçbir şey. Ne insana ne bitkiye hiçbir şey sevgi diye bir şey onlarda. Onlar sevgi darcığı yok. Ama Onlar olur böyle mu bir ya? şey. Mefar dedi Gerçekten. ki babasına bak, İnsan babası sevdiği evladına karşısında. bunu yapar mı? Sırtına kaynar su döker mi? Fotoğrafını çekip bütün köye gösterir mi ya? Torunun Sevip olacak sevmemesi bak. önemli değil ki. İnsan evladına bunu yapmaz. Dedim İnsan abla. insana yapmaz. Didem abla. Torunun olacak dedi babasıyla annesine. Diyor ki ben diyor evlatlarımı sevmiyorum diyor. Torun kim ki diyor. Yo, bak, Böyle bir adam var mı ya? Pes. bütün o çevrede bana da çok kızdılar. Gittim ya oraya, çok kızdılar. Dedi o 3 aydır orada konuşuyorsun dedi. Bir katili çıkartamam dedi. Katil kendileri zaten diyor. Bütün yani tanıdık akraba televizyondan tanıyanlar bile bana öyle diyor. Vallahi gittiğimi köye pişman ettiler beni. Niye diyor bu şey yapmıyor diyor. Kendileri zaten diyor. Dışarıda ne katil arıyorsunuz siz diyor. Herkes bana bu tepkiyi gösterdi bu gittiğimde.